7 dîmes. Je vais faire un petit laïus sur lui. Hein. C'est un mélange entre chansons françaises, musique latine et flamenco. Moi, je peux vous dire que c'est un très très bon guitariste. Lors d'un voyage en Amérique du Sud, Celtic découvre la trova, une poésie chantée accompagnée à la guitare dont il se reconnaît immédiatement l'héritier. De retour des tournées qu'il a menées jusqu'en Uruguay, Celtic fêtera la sortie de son premier album à la Maison Folie Voisine le 4 décembre. Vous avez noté, le 4 décembre. D'autres dates de la région sont programmées à découvrir sur les réseaux sociaux notamment, et notamment le 16 novembre, attendez quelque chose que je le dis, avec ses élèves de la classe de la guitare de l'école de musique à Ronchin, il fera la première partie de Jeff Kino. Alors si vous voulez soutenir Celtic, parce que forcément un album ça coûte de l'argent, n'hésitez pas à aller sur son site ou sur son Facebook pour l'encourager. Là maintenant je vais vous demander de lui faire un triomphe. Celtic pour vous ce soir au Sébasto. Peut-être un jour.